Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Nisha Diari. Hari ini kita akan lanjut belajar dari buku Network Noe A2 bab 2. Di sini ada poin instruksi 4A. Di situ masa sekolah Anda Irasul Zaid. Tulislah 5 pertanyaan tentang tema sekolah dengan modal verba dalam preteritum. Jadi kemarin kita belajar tentang modal verben dalam preteritum. Nah, di sini ada contohnya ya. Kita diminta membuat pertanyaan dari potongan-potongan kalimat yang ada di sini, dari was terus atau durftes du kayak gitu. Terus dari kata-kata yang ini. Contoh di sini yang pertama, musstest du viele Hausaufgaben machen? Apakah kamu harus mengerjakan banyak PR gitu. Yang kedua, misalkan wann konntest du deine Freunde treffen? Kapan kamu bisa bertemu teman-temanmu? Yang ketiga, misalkan wolltest, kita pakai wolltest ya. Wolltest du eine Schuluniform tragen? Apakah kamu ingin memakai seragam sekolah? Tadi kita udah yang Freunde treffen udah. Oke. Contoh lainnya, durftest du am Computer lernen? Gitu. Oke. Latihan ini bagus banget untuk membiasakan diri dengan struktur kalimat tanya dalam preteritum ya. Nah, di sebelah kanan di sini ada kotak gut gesagt, Sie sind überrascht. Itu adalah ungkapan-ungkapan untuk menunjukkan reaksi kaget atau tidak percaya. Mulai dari nih, oh, jangan gitu, atau wirklich gitu. Sungguh gitu, kom, kayak sudahlah. Oke, kita dengerin audionya aja untuk menunjukkan seperti apa audio dari menunjukkan kekagetan atau keterkejutan gitu ya. Gut gesagt. Sie sind überrascht. Physik und Musik waren meine Lieblingsfächer. Ach nee. Wir hatten jeden Tag Sportunterricht. Echt? Wir sind erst um 9 Uhr zur Schule gegangen. Ehrlich? Wir hatten nie Hausaufgaben. Ach komm. Oke, lanjut di poin 5A. Di sini ada instruksinya dan masa sekolah Anda. Apa yang menyenangkan bagi Anda? Was war für Sie schön? Was war nicht so schön? Apa yang tidak begitu menyenangkan? Wählen Sie ein Thema und schreiben Sie einen Beitrag wie in 3a. Pilih sebuah tema dan tulislah sebuah postingan seperti di 3a. Ini kesempatan kalian untuk menulis cerita masa sekolah pakai kata musste, terus wollte, terus misalkan pilih temanya mau Hausaufgaben, PR, atau Schulkleidung, Fascha gitu, Schulweg, Prüfungen, Sport, Freunde, Freundinnen, Lehrerinnen gitu ya, Noten, Klassenfahrten, Projekte, AGS gitu. Terus di sini ada kalimat-kalimat untuk menulis sebuah komentar. Di sini kayak das kann ich gut verstehen. Ich habe auch ya, bisa dimengerti dengan baik gitu. Aku juga Aku juga atau tidak juga. Das ist ja lustig itu lucu atau itu sangat buruk, tidak bagus gitu. Das kenne ich auch, das kenne ich auch, ya aku juga tahu atau bagus gitu. Das ist interessant itu menarik. Den ich das überrascht mich itu mengejutkanku, while karena Oke, di poin 6A sekarang
ada Aussprache, pengucapan dengarkan kata-katanya gitu ya. Ada yang terdengar wo klingt wie in sie, wo wie in danke, kayak gitu. Jadi kita lihat video sama dengerin audionya aja ya teman-teman. Mungkin kita akan dengerin audio dulu dari 1.14. 1, Schule. 2, Heute. 3, Medizin. 4, Weg. 5, Hausaufgabe. 6, Sehr. 7, Geschichte. 8, Note. 9, Idee. 10, Beruf. 11, Gespräch. 12, Wollte. Bald ist unser Klassentreffen. Ich schreibe mit Leuten aus meiner alten Schulklasse. Das ist sehr interessant. Hier zum Beispiel Emilia. Ich habe 10 Jahre nichts von ihr gehört. Sie arbeitet jetzt in einer Werbeagentur und wohnt in einem schönen Haus am See. Oder hier Erik. Welchen Beruf er jetzt wohl hat? Nach der Schule wollte er eine Weltreise machen und eine neue Sprache lernen. Also, wir haben nur einen Buchstaben E. Aber man spricht den Buchstaben unterschiedlich. Manchmal spricht man E, E. Und manchmal spricht man ein unbetontes Ö, Ö. Aber wie kann man das jetzt wissen, wann man was schreibt? Wenn du ein langes E schreiben möchtest, dann schreibt man Doppel-E, wie hier in diesem Wort See. Oder EH, wie hier 10. Ein unbetontes Ö schreibst du in Endungen, wie hier wollte oder Schule. Oder in unbetonten Präfixen wie ge oder b, wie in diesen Wörtern. Gehört. Oder Beruf. Im Deutschen ist das lange E eine Besonderheit. Deshalb ist mein Tipp, lerne es zu hören und zu sprechen. Und hier kannst du es testen. Wo hörst du ein langes E? Interessant ist nur die Akzentsilbe. Das ist eine gute Idee. Gehst du mit an den See? Was hast du in den Ferien gemacht? Sehr gut. Oke, tadi kita sudah melihat video dari 6a, cara mengucapkan E ya. Sekarang kita lanjut di Lesen Sie die Sätze laut, hören Sie zur Kontrolle. Kita dengerin audionya, terus kalian coba membaca dulu, terus dengerin gimana gitu ya. Nach der Schule durfte ich meine Freunde besuchen. Ich habe am Nachmittag viele Kurse gemacht. Ich musste auch am Wochenende lernen. Oke, sekarang lanjut ke halaman berikutnya teman-teman. Di sini kita lihat ada judul besar itu Nach dem Schulabschluss, yaitu setelah lulus sekolah. Setelah lulus sekolah.
Instruksinya sehen Sie die Fotos an und ordnen Sie die Wörter zu. Lihatlah foto-fotonya dan cocokkan kata-katanya di poin 7a. Di situ ya ada beberapa foto. Foto A ada seorang wanita muda dengan seorang yang ada di kursi roda. Terus yang kedua seorang wanita muda di kebun seperti sedang merawat tanaman gitu ya. Yang ketiga seorang wanita muda di perpustakaan dengan banyak buku. Oke. Nah, informasi yang harus kita pasangkan di situ nama-namanya ya. Nama, usia, di situ udah ada usianya. Di sini ada usianya, ada kegiatannya juga, profesinya gitu ya. Melakukan apa gitu. Oke, di sini aku jelasin dulu aktivitasnya. FSJ itu program sukarela sosial selama setahun di Jerman. Biasanya dilakukan setelah lulus sekolah. Terus di sini ada Ausbildung zur Gärtnerin, yaitu pelatihan kejuruan untuk menjadi tukang kebun wanita gitu, Gärtnerin ya. Terus yang ini setelah lulus sekolah dia belajar studiert Jura, itu belajar ilmu hukum. Jura itu ilmu hukum. Oke, di bawahnya ada potongan-potongan kalimat yang harus kita cocokkan dengan gambarnya. Mari kita terjemahkan. Yang einen Beruf oder ein Handwerk lernen itu B, berarti ini artinya mempelajari sebuah profesi atau keahlian tangan. Ini cocok dengan yang poin B karena sesuai dengan ininya ya, profesinya, keahliannya itu menggunakan tangan. Terus yang kedua social active sign itu artinya aktif secara sosial, berarti ini cocok sama gambar yang A ya. Lanjut di sini ada an der Universität studieren, itu adalah artinya kuliah di universitas. Salah. Ini kuliah di universitas cocok sama gambar yang C ya. Lanjut di sini Menschen mit Behinderung betreuen. Itu artinya merawat orang dengan disabilitas, cocok dengan gambar A. Lanjut di sini ada eine Ausbildung oder eine Lehre machen. Ini melakukan pelatihan kejuruan. Tadi yang melakukan pelatihan itu si gambar B ya. Terus in der Bibliothek lernen. Ini cocok dengan gambar yang C karena belajar di perpustakaan. Terus im Rollstuhl sitzen, yaitu duduk di kursi roda. Berarti ini cocok sama gambar yang A. Geld verdienen itu artinya menghasilkan uang. Biasanya kalau menghasilkan uang itu didapat saat Ausbildung juga. Berarti ini cocok sama B ya. Terus jemandem helfen, yaitu artinya membantu seseorang. Ini cocok sama gambar yang A ya. Karena FSJ itu membantu seseorang. Yang ini Vorlesungen besuchen, menghadiri kelas kuliah. Menghadiri kuliah gitu ya, mengunjungi kuliah. Cocok dengan studi di universitas, berarti C. Oke, di poin B di sini kita mendengarkan siaran radio sendung, sekolah selesai gitu. Lalu apa unun gitu. Was machen Maike, Vida, und Sarah. Lengkapi gitu ya. Melengkapi nama-nama mereka gitu di gambar 7A. Oke, kita dengarkan audionya. Hallo zu unserer Sendung zum Thema Schule aus. Und nun? Letzte Woche haben wir Ihnen Schülerinnen und Schüler präsentiert, die erst einmal ein Jahr Pause gemacht haben. Diese Woche erzählen Maike, Vida und Sarah von ihrer Entscheidung. Alle drei haben gleich mit einer Arbeit oder einem Studium begonnen. Maike, du hast eine Ausbildung angefangen, oder? Genau. Ich mache jetzt seit einem Jahr eine Ausbildung als Gärtnerin. Die dauert insgesamt 3 Jahre. Warum hast du dich dafür entschieden? Das hat mehrere Gründe. Erstens wollte ich gern gleich nach der Schule Geld verdienen und allein wohnen. Und zweitens liebe ich die Natur und Blumen und bin gern draußen. Ich muss auch lernen und am Ende eine Prüfung machen, aber das ist schon okay. Was gefällt dir besonders gut? Die Ausbildung ist sehr praktisch. Das ist perfekt für mich. Und du, Sarah? Im FSJ, also dem Freiwilligen Sozialen Jahr,
bekommst du auch schon etwas Geld, oder? Ja, aber nur ein bisschen. Und das war nicht der Grund für meine Entscheidung. Ich wollte einfach nicht gleich nach der Schule wieder lernen. Später mache ich dann wahrscheinlich eine Ausbildung oder vielleicht studiere ich. Ich weiß es noch nicht. Ich habe ja jetzt noch ein Jahr Zeit für die Entscheidung. Erzähl uns doch mal kurz, was du so machst. Also, ich mache ein soziales Jahr. Ich betreue Tatjana. Sie ist 12 und sitzt im Rollstuhl. Sie ist witzig und wir verstehen uns gut. Ich bringe sie zur Schule und helfe ihr in der Freizeit. Ihre Eltern arbeiten beide und haben noch einen 5 Jahre alten Sohn. Für mich ist die soziale Arbeit eine tolle Erfahrung. Danke, Sarah. Darüber sprechen wir gleich noch länger. Aber jetzt erstmal zu Vida. Vida, du hast direkt nach der Schule dein Studium begonnen. Jetzt bist du schon seit 2 Jahren an der Uni. Wolltest du keine Pause nach der Schule? Nein, ich habe gleich mit dem Studium angefangen. Also ein paar Monate hatte ich schon Pause. Da war ich mit Freunden in Kroatien. Aber dann bin ich von München nach Leipzig gezogen. Da war für mich alles neu. Nächstes Jahr mache ich ein Auslandssemester in den Niederlanden. Also langweilig ist mir nicht. Das glaube ich. Und was studierst du? Internationales Recht, also Jura. Das klingt für andere vielleicht anstrengend und ich muss wirklich viel lernen. Aber für mich ist es perfekt. Meine Eltern unterstützen mich und finanzieren die Wohnung. Denn für einen Job habe ich eigentlich keine Zeit. Ihr seid alle 3 glücklich mit eurer Wahl. Habt ihr denn Tipps für die Schülerinnen und Schüler, die ebenfalls eine... Oke, tadi kita sudah mendengarkan audio dari 116 ya. 116 yang ini. Terus di poin C itu suruh mendengarkan 1 kali lagi dan cocokkan. Terus jawab richtig oder falsch itu benar atau salah. Misalkan Maike di situ seit einem Jahr bin ich mit der Schule fertig. Jawabannya richtig apa falsch gitu. Kalian harus menjawab dengan melatih Horen gitu. Oke, haruskah kita mendengarkan ulang audionya? Mungkin kita dengerin ulang aja ya. Hallo zu unserer Sendung zum Thema Schule aus. Und nun? Letzte Woche haben wir Ihnen Schülerinnen und Schüler präsentiert, die erst einmal ein Jahr Pause gemacht haben. Diese Woche erzählen Maike, Vida und Sarah von ihrer Entscheidung. Alle 3 haben gleich mit einer Arbeit oder einem Studium begonnen. Maike, du hast eine Ausbildung angefangen, oder? Genau. Ich mache jetzt seit einem Jahr eine Ausbildung als Gärtnerin. Die dauert insgesamt 3 Jahre. Warum hast du dich dafür entschieden? Das hat mehrere Gründe. Erstens wollte ich gern gleich nach der Schule Geld verdienen und allein wohnen. Und zweitens liebe ich die Natur und Blumen und bin gern draußen. Ich muss auch lernen und am Ende eine Prüfung machen, aber das ist schon okay. Was gefällt dir besonders gut? Die Ausbildung ist sehr praktisch. Das ist perfekt für mich. Und du, Sarah? Im FSJ, also dem Freiwilligen Sozialen Jahr, bekommst du auch schon etwas Geld, oder? Ja, aber nur ein bisschen. Und das war nicht der Grund für meine Entscheidung. Ich wollte einfach nicht gleich nach der Schule wieder lernen. Später mache ich dann wahrscheinlich eine Ausbildung oder vielleicht studiere ich. Ich weiß es noch nicht. Ich habe ja jetzt noch ein Jahr Zeit für die Entscheidung. Erzähl uns doch mal kurz, was du so machst. Also, ich mache ein soziales Jahr. Ich betreue Tatjana. Sie ist 12 und sitzt im Rollstuhl. Sie ist witzig und wir verstehen uns gut. Ich bringe sie zur Schule und helfe ihr in der Freizeit. Ihre Eltern arbeiten beide und haben noch einen 5 Jahre alten Sohn. Für mich ist die soziale Arbeit eine tolle Erfahrung. Danke, Sarah. Darüber sprechen wir gleich noch länger. Aber jetzt erstmal zu Vida. Vida, du hast direkt nach der Schule dein Studium begonnen. Jetzt bist du schon seit 2 Jahren an der Uni. Wolltest du keine Pause nach der Schule? Nein, ich habe gleich mit dem Studium angefangen. Also ein paar Monate hatte ich schon Pause. Da war ich mit Freunden in Kroatien. Aber dann bin ich von München nach Leipzig gezogen.
Da war für mich alles neu. Nächstes Jahr mache ich ein Auslandssemester in den Niederlanden. Also langweilig ist mir nicht. Das glaube ich. Und was studierst du? Internationales Recht, also Jura. Das klingt für andere vielleicht anstrengend und ich muss wirklich viel lernen. Aber für mich ist es perfekt. Meine Eltern unterstützen mich und finanzieren die Wohnung. Denn für einen Job habe ich eigentlich keine Zeit. Ihr seid alle drei glücklich mit eurer Wahl. Habt ihr denn Tipps für die Schülerinnen und Schüler? Oke, kita udah mendengarkan audio dari 116 untuk poin yang C. Sekarang aku mau tebelin kasih stabilo untuk kalimat-kalimat kayak di sini kan udah ada ya di Maike site einem Jahr. Itu udah ada yang ditebelin pakai stabilo. Selanjutnya di sini ada kata der Schule. Lanjut lagi, der Schule ada lagi. Terus ada lagi yang meinen Eltern. Lanjut ada lagi yang kata einer family. Ada einem Kind di sini. Terus ada meinem Job di sini. Ada meine Miete. Oke. Nah, perhatikan kata-kata yang aku tebalkan ya. Kenapa bentuknya ada seperti itu? Ini adalah kunci utama masuk ke materi utama kita hari ini, yaitu di sini ya, grammar super detail untuk nominatif, akusatif, datif gitu, karena kita akan membahas ini grammar yang sangat detail tentang nominatif, akusatif, dan datif. Dalam bahasa Jerman, kata benda disebut dengan Nomen, punya jabatan atau fungsi dalam kalimat gitu. Nah, jabatan inilah yang disebut kasus. Jabatan ini menentukan bentuk artikelnya. Der, das, die. Ada 4 kasus, tapi di A2 kita fokus pada 3 ini, nominatif, akusatif, dan datif. Oke. Nominatif itu subjek si pelaku ya. Fungsinya siapa gitu kan. Siapa bintang utama dalam kalimat gitu. Pertanyaan kuncinya itu where atau siapa atau was. Bentuk artikel ini adalah bentuk dasar yang harus kita hafal. Kayak di sini kan maskulin, der ein. Contoh, der Job ist toll gitu. Kalau netralnya das ya, das ein. Das Jahr ist vorbei. Terus feminimnya die oder eine. Die Schule ist groß gitu. Plural die, contohnya die Eltern sind nett. Nah, kalau nominatif, jadi pada intinya itu adalah subjek atau si pemeran utamanya ya. Nah, kalau untuk nominatif kan dia subjek ya. Di sini ada kata mein Job, mein Jahr, meine Schule gitu kan. Berarti di sini yang bawa plural itu untuk subjek berarti orang tua saya, berarti meine ya. Meine Eltern. Lihat instruksinya nih di sini. Lihatlah tandai artikel-artikel nomen di 7C dan cocokkan dengan artikel di tabel di sini. Jadi yang tadi ada kata meine Eltern gitu. Yang ini dia sebagai nominatif atau subjek yang ada di depan ya. Lanjut di kasus akusatif di sini, yaitu objek langsung si korban. Fungsinya siapa atau apa yang dikenai pekerjaan oleh subjek. Pertanyaan kunci dari akusatif itu when, siapa atau was ya, atau apa juga gitu ya. Nah, di sini kita lihat ya, ada kata yang maskulin yaitu den einen meinen Job. Contohnya di situ kan udah ada ya contohnya. Den einen meinen Job.
Yang netral das sama ein. Terus mein Jahr. Ini sama kayak di nominatif ya. Lihat. Terus yang ini juga sama di ini pluralnya gak ada ein-einnya sama. Yang ini meine Eltern sama gitu ya sama ini. Nah ini untuk jawaban feminin akusatif itu sama kayak sebelumnya, kayak di nominatif gitu, di eine, meine, Schule. Jadi yang berubah di akusatif itu hanya maskulin yang ini, dari perubahan nominatif ke akusatif. Jadi lihat, yang ini kan der, ini den. Ein jadi einen. Mein jadi meinen. Tapi kalau yang lain dari das di plural yang ini, di feminin ini semuanya itu sama kayak biasa, kayak nominatif gitu. Cuma di akusatif yang kelihatan perubahannya banget itu di bagian der atau maskulin. Nah kalau akusatif itu kita analogikan sebagai objek langsung atau si korban gitu ya. Lanjut, di sini ada datif. Datif yaitu objek tak langsung si penerima. Gitu. Fungsinya untuk siapa atau kepada siapa tindakan itu ditujukan. Siapa yang diuntungkan atau yang dirugikan secara tidak langsung. Nah, pertanyaan kunci biasanya kalau datif itu wem, kepada siapa, wem. Kalau itu bentuk artikelnya di sini di datif itu semuanya berubah ya. Jadi misalkan si der-nya itu yang maskulinnya itu berubah jadi dem. Terus ini jadi einem. Gitu. Nah, berarti kalau ini jadi meinem. Di sini meinem, job. Terus yang das berubah jadi apa ini? Dem, terus einem, dan meinem ya gitu. Lanjut, di sini yang di feminim itu berubah jadi der untuk kasus datif. Lalu ininya jadi einer, ininya jadi meiner Schule. Kalau yang di plural yang ini di datifnya jadi den ini. Terus ininya eine-einenya gak ada seperti biasa. Lalu belakangnya ada kata n-nya nih untuk meinem-meinemnya. Jadi meinen Eltern gitu. Ich spreche mit den Eltern. Ini den. Datif plural kata bendanya sering ditambahkan n gitu. Datif ini adalah si penerima manfaat. Datif dipakai setelah kata kerja tertentu seperti helfen. Datif ya, kita tulis di mana nih? Datif dipakai setelah kata kerja tertentu seperti helfen, terus danken, gehoren, dan setelah preposisi tertentu. Nah, preposisi yang pasti diikuti oleh datif itu kayak mit, nah, aus, zu, von, by, seit gitu. Nah, sekarang kita lihat dari contoh 7C tadi. Yang ini, seit einem Jahr. Itu kan berarti ini pakai datif ya. Seit plus datif. Jahr itu das. Jadi datifnya jadi seit einem Jahr. Gitu. Karena dia berada di das. Jadi pakainya einem nih yang ini. Seit einem Jahr. Terus ada kata apa lagi, kan tadi ada mit ya. Berarti kalau ada mit nih, mit der Schule.
itu mit plus datif. Schule kan itu kan Schule berasal dari kata die ya. Jadi kalau sekarang ikut datif itu jadinya di feminimkan ya. Jadi der, lihat yang ini. Jadi kok dihapus ya? Der. Jadi yang ini. Jadi mit der Schule. Terus apalagi ada kata by meinem Eltern tadi. By meinen Eltern. Nih yang ini, by meinen Eltern. By itu kan by plus datif ya, by plus datif. Nah, Eltern itu plural. Datifnya den atau meinen ya di sini, meinen. Meinen Eltern. Gitu. Ada n-nya di kata bendanya. Walau Eltern sudah berakhiran n gitu ya. Terus di sini ada kata mit lagi nih, mit meinem Job. Mit plus datif. Job itu berasal dari kata der Job, artikelnya ya. Terus karena ini kasus datif, jadi kalau der dia jadi meinem. Gitu, mit deinem Job. Gimana? Semoga lebih jelas ya. Ini butuh banyak latihan, jadi jangan khawatir kalau masih bingung gitu. Lanjut di sini untuk latihan 7E di situ disuruh latihan langsung untuk pakai datif ya. Ada contoh mit wem gehst du ins Kino, dengan siapa kamu pergi ke bioskop gitu. Wem biasanya pertanyaan datif gitu. Jawabannya mit meiner Freundin. Mit seiner Freundin gitu. Terus oke. Seperti itu ya di mit seiner Freundin nih. Seperti itu untuk materi kasus nominatif, akusatif, dan datif. Lanjut ya, di sini kita ke halaman berikutnya. Di situ ada judulnya Über Erfahrungen sprechen, berbicara tentang pengalaman. Terus di eigene Meinung sagen, menyampaikan pendapat. Lalu etwas präsentieren, yaitu mempresentasikan sesuatu. Instruksi 8, artinya apa yang bisa dilakukan setelah lulus sekolah. Was kann man nach dem Schulabschluss machen? Sammeln Sie im Kurs, kumpulkan di kelas. Contoh jawaban situ, man kann eine Reise machen. Orang bisa jalan-jalan gitu ya. Nah, kalian bisa tambahkan misalkan man kann studieren. Terus apa lagi? Atau eine Ausbildung machen. Apalagi misalkan bekerja arbeiten gitu. Terus FSJ, ein FSJ machen, dan lain-lain. Nah, di sini ada Aufgabe 8B, itu ada audio. Kita diminta mendengarkan percakapan dari Vida, Alex, dan Fabian. Terus disuruh menjawab gitu. Menjawab. Di situ udah ada pertanyaan 1 2 3 4 5 6 sudah aku terjemahkan dari Wie gefällt Vida das Studium in Leipzig? Bagaimana Vida menyukai kuliahnya di Leipzig? Sampai nomor 6, was möchte Vida mit Alex und Fabian in Leipzig machen? Apa yang Alex dan Fabian ingin lakukan di Leipzig? Oke, tanpa lama-lama kita dengerin audionya aja dulu ya. Na Vida, wie ist es denn eigentlich an der Universität? Ach, eigentlich ist alles gut. Ich finde das Studentenleben in Leipzig toll. Ich habe viele neue Freunde gefunden und meine Kurse sind spannend. Warum fragst du denn, Alex? Ach, Fabian und ich überlegen gerade, was wir nach der Schule machen. Ach ja, ihr seid ja in 2 Monaten mit der Schule fertig. Das stimmt. Und ich möchte eigentlich bald eine Ausbildung anfangen. Alex findet das nicht gut.
Genau, nach dem Schulstress braucht man doch eine Pause. Zum Beispiel kann man eine Reise machen. Das sehe ich anders. Man macht doch nach der Schule sowieso etwas ganz anderes. Deshalb braucht man keine Pause. Wie war das bei dir wieder? Du hast doch auch gleich studiert. Also, ich habe schon 8 Wochen Urlaub gemacht, danach etwas gejobbt und im Herbst dann gleich studiert. Das war für mich richtig, denke ich. Was willst du denn machen, Alex? Also, ich weiß noch gar nicht, was ich machen will. Studieren, Ausbildung, Urlaub. Du kannst ja einfach jobben und reisen. Da gibt es viele Programme. Das ist eine gute Alternative zum Studium, finde ich. So einfach ist das nicht. Man verliert Zeit und alle Freunde haben später schon eine Arbeit. Und nur du, Alex, bist noch nicht fertig. Dann bist du traurig und unzufrieden. Das stört mich nicht. Studieren und arbeiten, das kommt früh genug. Das ist meine Meinung. Du kannst das ja anders machen. Ich habe eine Idee. Ihr könnt mich ja in Leipzig besuchen und ich zeige euch mein Studentenleben dort. Das ist eine super Idee. Fabian, hast du auch Zeit? Oke, tadi kita sudah mendengarkan audio dari percakapan Vida, Alex, dan juga Fabian ya. Kalian bisa menjawab sendiri jawabannya itu seperti apa. Misalkan yang pertama tadi dengerin dari percakapan Vida, katanya gimana menyukai kuliahnya di Leipzig enggak. Terus Vida jawabannya eigentlich alles gut gitu. Tulis aja eigentlich alles gut. Terus Studenten Leben toll. Terus kenalan sama banyak teman, katanya viele neue Freunde. Banyak teman baru. Terus kursnya kelasnya menyenangkan, spannend gitu. Terus wann machen Alex und Fabian den Schulabschluss? Apa yang kapan itu ya, maksudnya kapan Alex dan Fabian setelah lulus gitu. Wann itu berarti kapan, itu in 2 Monaten tadi ya dibilang. Terus pertanyaan yang nomor 3, warum musste Alex nicht gleich mit dem Studium anfangen? Mengapa Alex tidak langsung mulai kuliah gitu? Karena katanya seseorang butuh istirahat gitu, berhenti dulu. Man braucht eine Pause. Oke, udah aku jawab tuh, udah aku bantu jawab 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalian dengerin horornya lagi, terus jawab sendiri ya dari audionya. Sekarang kita lanjut di instruksi mendengarkan lagi ya di horor 8C nih. Oke, sebelum itu kita ini dulu ya, bahas ini seine Meinung sagen itu artinya menyatakan pendapat. Ich finde nicht gut, slash atau toll. Jadi kayak mengungkapkan pendapatnya. Das ist meine Meinung, itu pendapatku. Ich denke, aku pikir. Finde ich, aku pikir atau aku rasa, aku menemukan gitu. Justimmen itu setuju. Das stimmt itu kayak itu benar. Das ist richtig, benar, genau, tepat sekali. Das ist eine super Idee, itu ide yang bagus. Ablehnen itu menolak atau tidak setuju. Das stimmt nicht, so einfach ist das nicht, das sehe ich anders. Das stimmt nicht itu tidak benar, so einfach ist das nicht itu tidak mudah. Das sehe ich anders itu artinya aku melihatnya secara berbeda gitu ya. Ich denke das geht nicht, menurutku itu tidak bisa. Di sampingnya ada kotak seru nih. Nih kotak tanda seru. Lernen Sie wichtige Redemittel auswendig und verwenden Sie regelmäßig. Hafalkan frasa-frasa penting dan gunakan secara teratur. Ini nasihat yang bagus banget. Oke, kita dengerin percakapannya tadi ya. Percakapannya sekali lagi tadi ada bagian ich finde gitu ya. Ich finde gut gitu ya. Percakapannya dari yang tadi Gespräch von Vida. Tidak usah kita ulang
audionya karena takutnya videonya terlalu lama. Sekarang kita lanjut di poin 9A. Ini latihan untuk berbicara dan presentasi kelompok gitu. Kalian bekerja bertiga, Zizutrit nih bertiga, pilih satu skenario dari A, B, C. Dari yang A ini tentang kursus bahasa, Sprachkurs ya. Terus yang B itu tentang keliling dunia, Weltreise. Terus yang C tentang Ausbildung atau pelatihan, dan diskusikan plus minusnya apa gitu. Terus kalau yang poin 10A sama B ini, kalian diminta riset tentang universitas atau program pelatihan Ausbildung ya. Lalu mempresentasikan di sini kayak misalkan di Universität in pung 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 gibt es seit pung pung pung, terus di Ausbildung jurusan apa gitu kalian menerangkan. Oke, alhamdulillah selesai sudah pembahasan kita hari ini. Aku tahu untuk materi kasusnya tuh lumayan menantang banget ya, nominatif, akusatif, dan datif. Tapi itu fondasi bahasa Jerman guys. Kuncinya adalah paham fungsi atau jabatan kata benda di kalimat dan hafalkan preposisinya. Preposisi yang selalu diikuti datif gitu. Jangan lupa untuk sering-sering berlatih dan menggunakan frasa-frasa untuk berpendapat yang tadi kita pelajari ya. Terima kasih banyak sudah belajar bareng Nisha Diari. Vielen Dank für Zusauen. Kalau ada pertanyaan tulis aja di kolom komentar. Sampai jumpa di video selanjutnya. Cus!